Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua? Salam sejahtera, salam satu Malaysia, Singapura, Brunei dan Indonesia. Hari ini hari kedua pembelajaran kita supply and demand. So pembelajaran kita actually ada 5 hari ataupun 5 kelas. Semalam kita dah belajar persoalan pokok, kenapa price bergerak, kenapa siapa yang gerakkan market, di mana order mereka, bagaimana price bergerak, jenis-jenis order, limit stop dan limit order, stop order, dan juga kaitan dengan supply and demand. Dan kita juga dah belajar Owanda order book. Okey, hari ini hari kedua pembelajaran kita tentang asas gerakan pasaran. Kita akan belajar apa itu rally, apa itu drop dan apa itu base. Kaitan rally, drop dan base ni dengan SND. Dan kita akan belajar zone supply dan zone demand. Dan akhir sekali hari ini kita akan belajar cara melukis zone supply dan cara melukis zone demand. Okey, kita teruskan dengan lukisan. Asas pergerakan pasaran terdiri daripada 3. Saya tulis di sini asas pergerakan pasaran. Dekat MD4 tu kalau you tengok pergerakan tu hanya ada 3 jenis saja. Yang pertama, price naik ke atas. Dia naik ke atas, and then price turun ke bawah. Dan satu lagi pergerakan asas ialah price sideways. Dia naik atas, turun bawah, naik atas, turun bawah, naik atas, turun bawah. Okey, yang pertama sebelah kiri sekali, pergerakan ke atas kita panggil rally. Okey, rally. Pergerakan naik ke atas kita panggil rally. Kedua, pergerakan ke bawah kita panggil drop. Drop maksudnya price drop. So kalau you dengar Bloomberg, dekat berita Bloomberg tentang ekonomi, kalau masalah itu cakap the price has rally up, maksudnya price tu tengah naik. So let's say kalau dia cakap price is drop, so price is drop, kita panggil drop. And then sideways, ini adalah sideways, price tidak ke mana-mana, atas bawah, atas bawah, atas bawah. Dan dalam supply and demand, sideways ni kita panggil base. Base, B-A-S-E. Okey, dan kita kena study. Video semalam kita dah tengok, kita dah tunjukkan macam mana price naik, price turun, mengejar liquidity. Okey, kenapa price naik? Kenapa price rally up? Price naik kerana demand lebih besar dari supply. Contoh semalam ada orang nak buy 50 million. Jika supply masih tak cukup, maka price akan naik sampailah order 50 million itu akan habis. Okey, and then price tu akan stop apabila supply sudah melebihi demand. Dan apabila supply melebihi demand, price akan drop. Simple. This is simple economy. Okey, ingat price rally sebab demand lebih besar dari supply, dan price turun sebab supply lebih besar dari demand. Okey, apa cerita pada sideways? Sideways, kalau you lukiskan satu kotak, price akan bergerak di dalam satu jajaran high dan low. High low, so dipanggil sideways ataupun base. So semasa price sideways, price dalam keadaan keseimbangan. Maksudnya supply dan demand sama kuat. So supply sama dengan demand sama dengan supply. Maksudnya tiada kekuatan yang ketara. Contoh di sini rally sebab demand lebih kuat daripada supply. Drop, supply lebih kuat daripada demand. Tetapi apabila price buat base, berlakunya keseimbangan harga. Maksudnya pasaran itu dalam keadaan seimbang, di mana supply lebih kurang sama dengan demand, lebih kurang dengan supply. Maksudnya supply dengan demand sama. Okey, dan macam mana kita nak lukis zone supply dan zone demand? Okey, yang pertama sekali saya padam dulu ni.
Harap you faham asas gerakan pasaran, very simple. Drop, base dan rally. Okey, sekarang kita nak lukis zone supply. Zone supply, apa itu zone supply? Zone supply adalah zone di mana berlakunya kekuatan supply lebih besar dari demand. Contohnya price turun ke bawah, so saya tandakan warna merah lah. And then price turun ke bawah. Okay, kita ulang lagu kita, cup rawa mimo cup. Okay, and then tiba-tiba price dalam keadaan sideways. Kita dah belajar kan, sideways. So suddenly price turun ke bawah lagi. Okay, dia ke bawah lagi. And then dekat price yang sideways ni kita ambil satu kotak, kita lukis kotak. Kita lukis kotak kat sini. Okay, zone supply. Okay, sekarang masa price turun ini, supply lebih tinggi dari demand. Supply lebih tinggi dari demand. Okay, so pergerakan ke bawah ni kita panggil drop kan, drop, D-R-O-P, drop. And then price sideways. Bila sideways, price buat base. And then suddenly price drop ke bawah lagi. So drop, sini pun drop. Maka zone supply kita adalah yang berada di dalam kotak. Ini adalah zone supply kita. Maka zone ini kita panggil di drop, base, drop. Okay, drop, base, drop. Sebab gerakan drop and then base and then drop. Okay, dan drop, base, drop ni kita tulis sebagai DBD, short form saja. Ini ataupun supply zone. Kenapa kita panggil dia supply zone? Sebab masa price sideways ni tidak ada kekuatan yang ketara di antara supply dan demand. And suddenly price break ke bawah. Dia break out ke bawah, di mana di sini supply lebih besar daripada demand. So di sini kita panggil zone supply. Okey, satu lagi. So ini drop, base, drop. Satu lagi ialah pergerakan supply zone adalah katakanlah price naik ke atas and then price buat sideways. And suddenly price, selepas sideways tu price dalam keseimbangan, and suddenly price drop ke bawah. Masa ni dia naik atas, dia keluar daripada kawasan keseimbangan, dia turun ke bawah. So kita buat kotak. Kita buat kotak dekat tempat base. So ini adalah kotak kita. Okey, oleh kerana pergerakan di sini adalah rally, so kita tandakan ini adalah rally. Ini adalah base. Dan ini adalah drop. Dan zone supply kita adalah yang di atas ini, di tengah-tengah. Zone supply kita, zone demand kita mesti di dalam kotak. So ini adalah RBD ataupun rally base drop. So ini adalah zone supply kita ya. Supply zone. Okay, RBD, rally, base dan drop. Okay, ada dua jenis zone supply. Satu drop, base, drop. Satu lagi rally, base, drop. Yang penting drop dia signifikan ke bawah. Ke bawah, keluar. Dia keluar daripada kotak ke bawah. Maka otomatik ini adalah supply zone. Ini adalah supply zone. Okey, sekarang kita lukis zone demand pula. Saya buat new. Kita lukis zone demand. Zone demand sama juga, you just terbalikkan saja. You just terbalikkan saja ya. Katakanlah price naik daripada atas. Price naik ke atas. And then price sideways. Membuat base. Membuat base.
Okey, dan kita ambil kotak. Macam biasa kita akan ambil kotak. Maka ini adalah zon kita. Okey, saya ambil balik warna biru. Ini saya nak tandakan bahawa brush naik ke atas. Anak panah menunjukkan brush naik ke atas. Naik ke atas. Okey, sekarang ini adalah pergerakan rally. Sini adalah pergerakan base. Dan ini adalah pergerakan rally. Maka zon ini kita panggil RBR, Rally Base Rally ya. Demand demand zone. Ini adalah demand zone kita, RBR. Okey, satu lagi zone demand adalah apabila price drop ke bawah, kita ambil warna merah. And then price sideways. And suddenly price break above. Dia break ke atas. Okey, ini adalah zone demand kita yang kedua. So kita macam biasa ambil kotak, simple saja. Kalau you tak tahu trade supply and demand, just kotak saja. Oh, sorry. Kita ambil kotak. Okey, and then kita lukis balik. Ini pergerakan ke bawah, drop. Ini pergerakan base, and then pergerakan rally naik ke atas. Harap you ambil nota ya, tulis. Ini secara asasnya. Ini adalah drop. Ini base. Dan ini adalah rally. So di manakah zone demand kita? Zone demand kita berada di sini, di kotak ini. Ini adalah drop base rally ataupun zone demand. Okey, kita dah belajar dua zone supply, dua zone demand. Sebenarnya dekat sinilah kita nak entry. Maksudnya bila you nak trade supply demand, you tak boleh entry di tempat lain, di tengah-tengah atau ke mana-mana saja. You mesti entry di dalam zone. Inilah peluang-peluang kita untuk entry. Untuk seterusnya saya akan sambung video seterusnya, video kedua untuk cara melukis zone supply dan zone demand di MT4. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.